wabrabo so 9 years ago up till now wonya nware wonsa enya obi a oye responsible bi a wona no ete okay enti a kire se ade no enya itusanso ye dey oh delay abrabo so delay no so no omra fem na esu kura onsu na ye maame no emfa enkyere because penifo asese pedwasa akola agya na agu opanyina so a ontwa ento entwene enti no delay ni momo no onyanya no hu omra fem sabe celebrity ye ni abusia sa wote enye no dia no wo se eye maame akradonko ho asem na ye kana ni na any trend na obe trend na nsen na mensen bi okwanti interview okoka se ye sister penny delay aka se bi e de atia na sa asem no ketia na eye ne ye pa enunti odi duabo eja ne kwan niam mienu na ne woduabo no ma wo kire se e ba e fe ne se ba onya bi e fa nto ne na so afei aware so de eho e ba ne di ye pa na after se akradonko de nsemi e betu dwa no na dodo na e hwe kwan se delay e be ba bonten abeka bibi mpo ana so odi chew pa ebeba ya ante hwe ne mum obi a opedile asem ene kokohia akradonko na o ka se ne delay ye no ye chew pa na wo pa ne sikebe ya maami ehu delay bobo na on fanche na sei na akradonko e ka asem no esify Mami misrewa misi momi delay mesrewa 10 years ago acham he interview na chapa omwasa ko faba e pa cho fa chere man mesrewa e pa cho Mebusem chapter say. Mebusem chapter say. Mebusem transia chemunsia. Okwadofo. Okwadofo koteti ante. Na hunyansa. Wokaya ense wachiro ko wani mu a. Wani mu a. Oba Yankopon ka kire ose. Oba ya woku. Na wasu woku na kire. Yankopon si won fa nche woda. Na wa mu mpata kura ma. Na ma wudua. E de won fa nche. E de da ho no ka ye ho. Was it edited home money? No, yeah. Patch so bad times so dear. That's what bad times so dear. So by patch. As some news, as some I can, so I can say. Pacho fan facho me pacho one can hear no one there and one can hear you know so one can hear no Intebusia ya maami akradonko kire se senior delay esika asem na asem no kra nye na 10 years asem tenya ade a asemi obeje mu amanaka nne anase ochina na eno na yensaka Pastor Addison wo studio ho na ye ba bedi hu enkomo ne ebisa se so obi ye wade a empensen na wo so de kire na asem a sister delay wo kan ne maami ka kire no mpo no wo se delay fa na asem hia enu achi no eche pe ya ye de akwakomai maami ya wo se wo nsomu no enye delay nti na wo se wo nsomu no ana ohwa asen na etie ni tebusu aka me ho yema Pastor Akwaba Pastor Anderson bacho mo Akwaba mejo so ban ma Pastor bibi aboko de adonya we entias ye de nyame ase we de da se to nsan so fro ya bana abrebian so frewa wonya bre na oba me atwetwe nkomo enne ye maame akradonko asem na ye ba bibobo hu sene ye nyina ye tim gidi say sem no utibi ma ho biba okay papa nti sene o tin sem no ogi ne sen okay first of all no ye de nyanko pass e wona yeso pan ne bamba o de aboyo hu e ban na mama kan sem we onyankopon na ofre Moses okay na bra onyankopon efre Moses no na onyankopon de ne mra sem a ewiase nyina afa emmo abrabo odema Moses okay nti okan the book of Exodus chapter 20 the verse number 12 no kwa Bible say the one na any way journey okay na yesa sedi we nkwa na me hyemo na fe won kwa na asaye dey aware ewo asasi so okay eno nti no se we ye akwada na we abofra na obi anyini chen anase woye omame etipenso a emfa nanim enye efem empo no Ghana ha no yewo ebebi etabu se woni paninya asema panyin no eyedey edi ebem nanso we de wuti asem mu a
akra no edibim. For the first one, there's no remorse on delay side. Okay. Onya eni hu bia o asem na wa dey wa kana ho. Hwese obi aka asem ato wa brabo so 9 years ago. Atuna wonya nware. Wonsa enya obi a oye responsible obi a wona no eti. Okay. Injected say ade no enya itusanso ye dey. Oh, delay brabo city delay no so no omra fem. Na esu kura onsu na ye maame no emfa enchen because 24 system producer akola agya na egu opanyi na so a ontwa ento entwene enti no delay ni momo no onyanya nu omra fem. Okay. Sabe celebrity ye ni ye nton ye fa nya hwe enyame ado enene be so na wadu na wo se oye celebrity na wesi nanim no enyame ado na mo na ye de aduru onya na ho de eti omra fem na ompa mama na chona se ono ankasa nya nu ho ko mama ni ma mama no ede ne bonne ebecha. Okay. Papa yenhwe biaya asem no course no na delay ye mama ekwadonko interview na ode ka asem no enye content na no create enti no enye se ode mama nanimu eye fom e bia na behind the scene no delay chirebu e de mama na bia content bi na ope na ma okeka asem no enti no enye ade asem na mama ne kan no emu ye dru bia wo se delay fa ne serious. Hey, asem no mu edu e bia bo fa se ye normal. Okay. Asem enye normal. Sebi pregressa ye man mu enkrofo enipa nyina eslo sebi e obi a oye bayifu. Secondly, obi a na adwemu ha no. Ye fa na asem serious. Okay. Maame we nso ye nipa bi a ono nso epese wo gina se omampanyin e o man. Enti se nipa sa no na wo se sebi oye bayifu na wo se wasa bodam yi. Obi ebete ama no ato de tinim. Okay. Efise Ghana ha no ye won kofo bebreba omote asem omote ni once. Omote ni once. Enti no obi so agye atum a no so ebenya so kwaa de ato obede atia maame no. Okay. Se we bayifo. Eja asem benya asem ayekeke ne mu asem emu ede emu edru tie wo se delay no still na okopa na chew na afei ba bia oka asem no the same place on say omosantu nsam fre maame no. Na on pe nyasasem ne dey en country. Na le se bia chechira abo na hwa na eja. Okay. Papa yenhwe delay abrabo. Otumpon obo ne homoden ade achi ade sen na products a wo ye wo come market delay bread, delay sardine, delay mackerel, delay hwan ono angasa so babo nte be ka se ono ni wiase nyina eye n'adwuma enti ono angasa no hwe na obi a aware eni ne so e basam no ha no sisi a enti saa niam we no no emfa no nte besi da na be ka se asem na maame ne kan ni na enya no nte wo se ogwo hwe maame no pa na chew. All right, obi ta asem pa na e be kire mu. Oko abusua ahororo mu a ansama empo yema dibie bi ana empanindie bi abusua mu no chese waware. Okay. Ye wo enkomobo ho a ye dimpo na onware ya ye mfro ma ongede emetina mo bi se oduru bebo so bi na onware ya wo ye be ma anase oba ema oba ye na wo ye na obe ma na wo ye no enimu anase ensipi. Eno nti no ye wabusa wo rebu ho a odun pempenso bi a ebusafon efrew se bra adentina de na wo je a onware chesem ni ye pa o enti no oba bia ni mo nyame na ware be ma woni mo nyame se dey e o ore enti no sabe una wo se wo ewiase ajapade nyina na wo ewiase mu ahode nyina na onware ya o dance ewo enoma bi o laki na ma bebre every say ye for was be serious. Okay. Because our real symbolism emma enoma bebre. Okay. Enti no ba hiso anwale adai umu ade ana ede be na ekoso enti empokra na nkwan it has impact on your spirit, on your normal life. Okay. What they say enti no maame na nka se bi n'adwuma nkoso wan ka se onye o se wo beye na so onware. Okay. And I won't say nya obi o say responsible man kra esa ane ne dey entina. Okay, 9 years ago up to now
onya bisa and I say obi no ase bedwa say wetin aware na wawo ba ompe and opo be so na osuma obi okay what you come on say opo be so na dey asa osuma obi uso obi adwuma hen for na eye okay and say wawo na oba na da adwuma no a won so wani nya na ye osuma bo ho a obesuma obi a oba no betima dey aye say adwuma on your behalf eti no ono affect no na nimu no odi yaw okay papa yen hwe ni say oba bi asiso wabɔ ne homɔden bɛɛma nka no ɔno nko a watimi abrɛ ne mogya ne abɔ ne homɔden abedu mpɛmpɛn so a yɛ sister delay adu no emre nso yɛ sɛ yɛmfa aware nye susudua ɛmfa ma ne mmarima sɛ nipa bebi wabɔ ne homɔden adu kra esan sɛ ɔnware yɛ nti yɛbɛbu n'animtia bi okay anu so na me say asɔre ewom okay abusua ewom baabi a obi ewom empo asɔre se oye obi na we be ma na oba na omare ya empo ye ma ene leadership bia wo nti eno na me bisa se saa de na ye de ata ye aware na de tag no if you say ebi obi wo betimi abɔ ne homɔden pa wa brabom obetimi adruti bia bi obetimi aye bibia nsa wo se asɔre kra bi wo na se wonware ya ye ma position bi na position nipa ne betimi aye ne yie esan se onware ye nti yes yemfa mawo esan se onwu ye nti ne ya tag no bible muso kra dia say enye obi ampo na ebi oba wiase sebio obetimi awo nti emre nso ye saa sem ya esi emre nso ma ye hu se aware eba no enya ade ade susudua on say make asara man kemba make aware on say marriage is a school on its own okay eno nti no adwuma unsuan no obeda ja won set okay what I say enti ye wo dwuma de bi wo ho eni dibia bi wo ho a unko wura aware mu a untumi enya sa nimdia no kra emeka emfa enhye ma obi de wo beka obi dia waka ma wate na do be dey obeka but there was won so nya life testimony e was adinum e na ye wiase abrabo we pa no se me praduasa ye se tetehye man pro de na to se obewo eto sase we so a okay ebe de se udin bera udin kura ila no obetwa mu a obi oni mu ne ba no asemasi ebe na ekono eti no obi a property se be asase we so obeware na ware dey wawo enti no so obu a waware a onya nwoye no bi yimpa ya ma ne se onyame ma no enya yafuma de ye oba na se why dwen se won so onware na sheda na waheda de a ene sisa wadwen yi okay if you say aware fa so wom e ba fa so wom okay papa afi yenhwe ye ma me akua donko oye baatan asem ni si ye delay na nkasa de ye meti se waka bibia wa bonten de but ye hu se obi akoma me ne nchen yakosere ne se o maame we de oba e na wafo ye serew enti ebe ya fa che ba me ne se onfa nche ugide se maame no wo se de yawo no emuduro se enti asem no ontimi nyem ma ne fa nche on se make asem bi se ye man mu we mu chewa or acting movie omo acting movie se chewa we bayifo okay movie no ebe trendy pa enya bad impact on her life edumre bi a otwem kwa bonten na nipa edwa no okoto dwan ko be da bia ntoma we bayifo one say just movie on but enkofo bi effort is serious but sense say okobe bi kwa ye pam no okay say we bayifo ba get me enti no enya de ya de emu odu okay enti delay no oson eti se hwan ya ti otimi emma fam enkopa mama na chi okay obati kwa kwanche wo fi oni mpanimfo na wa ayedai okosu akyere maame no asem ni mu odu enna babie maame no pese ono so ebo ono so ara odu no obese obeye Ghana ina emma mpani okay na ono kwa osa ebeki record Ghana ha oba bia kwa nhye dan bedi o man so da ono no pese o try bi ehwe na wo kan semwi eti no we kwa no eye campaign kwa na delay kwa no aye de etia no on say last month no asem air trend pa obi a ote asem no obinya bad intention ma ekeda ko say no bayifo de me say dem to ba ma bayifo ebe yesa da bi eti ne asem a emu du anya de aye literal way bi o kan emu odu eti no
delay on phone penny for a bear crowd on phone never was a penny nedmon penny and then go for you no more day uncle mam natural and yes sir a back also affecting I'm going to be sure sir obi a penny or to say when I go pon Okay. Leviticus 19 the verse number 37 Okay. so be a penny said also bunya go pon I was away day ubunisa ya ha de no obi odi for and na the tin wapa and am grab here day e kwasele no say the tin wapa o say afro ade a wotimi here day o tumi enfro Okay. hwe odome no e ya adwuma what they say na ye fe obi motis a we odi for Okay. ono so Onyankopon a share say onwale obi o ye Israel ni ono ohun oba openo no wale na abla onye Israel ni onyo ba kan no onyame ye dai onyame epa na hye onua no eti na fa pani asem eni agro Okay. Papa we de asem no ebe wie nso ba ko petia we na afi wo de babo ni na tofa e de amaye ebi nso kra kire se asem no enye ne nesiye asem be mfie du asem ni ntie maame no kra wa hye da campaign strategy ohwe ya ye ba beto aba na ase ni fame ni popularity ni ekofom no e na wo begina delay asem no kan mre bi atwam no so na ode asem be pe fame ni popularity ni bim se ne be ya ebe hu se aba no odinam hwe sa asem we na afi wo de nyina wa kan wa asem ni nyina mu a e de amaye. Okay, pass my mechanism. But if I say touch the man day, emplo. Okay. And na ahomanten tane so no, ensem bia ye ka no. Asem bo okra na esi 100 years ago enei it me trend it be trend news na aye dey obi e ka ho asem. Enti no me de me hu ni se ekwan a kwana ko fa so a onya din campaign. E na obi ani wa odi din bone be campaign. Efisi din pa we e che hu nya de metima kan. And the papa chose one number be na say bibi a de betu dwama so bibi ehia wona question bia. Okay. My number is 0559 6982229. But the master me bury no be two fu ewo 1 Timothy chapter 5 the verse number 1 going. Bible say we are blunt here tufo se ejanom na fe mpanifo ma so se mpanifo ma no. It is when you punish na utunufo a penyansa emudo na efa enen enkasa na sakwana so timi aboa menye se wonya sika na se wodun pempensu be panyin onnu ho kan hu se opani oni rekura no onim me baaye ache ade a wo hu no anade a wo no wontimi enya biti no ye bia wanse mempanifo no wonya insurance. I will see Pastor Anderson ene ne kokko twetwe enkomo no o kire se pani oni hwe kura no owo me baaye ache ade a pani muti wa obehu no so ya abofra na akofuru dua wase sen kura enu ti prophet say yemre ye ho ase enche ye mpanifo ase na yetimi enya ninche ene kasapa ifri mpanifo no enum ede agu ya brabo so aha yetu magic enkomo aye twetwe message so beja comment e wase se question bi ene che so aja no wase brepam no ye besan agebre ne de emu nchemu nyina ama wawie ne sa no na afi wemi abia onu se ne be ya no upload bi be bia onsa ebetimi aka ukọ Facebook nso a yetu magic ho so ya no like no wa share e de amore makra